Ce réfrigérateur, Sophie et sa colocataire l'ont acheté à un prix imbattable, 200 €. On avait un petit budget, enfin voilà, c'est un frigo, tout ce qu'il y a de plus classique avec un petit congélateur. Et enfin voilà, nous ça nous convient très bien. On n'avait pas vraiment besoin de plus. 4 clayettes pour poser les aliments, 3 balconnets sur le côté, un porte-bouteilles, le tout pour une capacité de 171 litres. Après 1 an et demi d'utilisation, Sophie en est pour l'instant plutôt satisfaite. Pas de problème au niveau de la température et de la conservation. À part quelques fuites de temps en temps, mais sinon, rien à signaler. Mais que valent vraiment ces réfrigérateurs à petit prix? Dans ce magasin, la gamme de prix des réfrigérateurs est large, de 100 € pour les plus petits, jusqu'à 5 500 € pour des modèles plus haut de gamme. Pour un réfrigérateur de taille standard, les petits prix sont à moins de 300 €, comme celui-ci vendu 279 €. Les frigos premier prix se repèrent facilement par leur design extérieur qui n'est pas très élaboré, plutôt simpliste. Aussi sur le design intérieur et la qualité des différents matériaux utilisés, du plastique, pas de facilité d'utilisation et des capacités de stockage qui seront relativement faibles pour le réfrigérateur ainsi que pour le congélateur. Si on monte un peu en gamme, on va retrouver un design plus abouti au niveau de l'extérieur, au niveau de l'intérieur, un retour inox par exemple, un éclairage LED pour une meilleure qualité de conservation et un meilleur éclairage. Et plus l'on monte en gamme, plus la capacité de stockage sera importante. Côté confort, ces réfrigérateurs d'entrée de gamme n'ont généralement pas d'option comme un distributeur d'eau. Autre point commun à ces réfrigérateurs à petit prix, la technologie de refroidissement utilisée, le froid statique. Le froid statique est le mode le plus simple et le moins cher, c'est pour ça qu'on le retrouve sur les réfrigérateurs premier prix. Donc l'inconvénient sur le froid statique, c'est que l'air chaud va avoir tendance à monter et donc il y a différents paliers de température au niveau du réfrigérateur et donc il faut gérer le stockage en fonction de ces différents paliers de température. Le plus gros inconvénient s'est traduit au niveau du congélateur car il y a du givre qui va se former et donc il faut l'entretenir si on veut avoir une meilleure qualité de conservation et notre électricité un peu moins chère. En fait, avec un réfrigérateur à froid statique, l'air circule librement. Il se réchauffe en montant les étages, puis est ensuite refroidi par l'évaporateur. Il faudra donc positionner les produits les plus fragiles, comme la viande, en bas de l'appareil, dans la zone la plus froide. Ce n'est pas le cas avec le froid dynamique, où l'air est brassé par un ventilateur, ce qui permet d'obtenir une température homogène à tous les étages. Même principe avec le froid ventilé, le système le plus perfectionné, mais aussi le plus cher. Un air non humide est propulsé dans toutes les zones de l'appareil. Et lorsque vous achetez votre réfrigérateur, regardez également ce qu'il vous fera dépenser en électricité. Surprise, tous les réfrigérateurs à petit prix sont classés A+. On peut croire qu'il s'agit de la meilleure note, mais non. Depuis 2014, c'est la classe énergétique la plus basse que peuvent proposer les fabricants. Un frigo A+, c'est bien par rapport à un frigo G d'il y a 20 ans. Mais un frigo A+, par rapport aux autres modèles qu'il y a en magasin, c'est ce qu'il y a de moins bon si on compare à un frigo A3+. Et c'est très important de s'orienter vers un frigo A3+, parce que ça permet de faire 50% d'économie d'électricité. La différence ne sera pas forcément constatable sur une année, mais bien sur 15 ans, la durée de vie moyenne d'un réfrigérateur. On voit qu'on peut faire entre 200 et 800 € d'économie sur la facture d'électricité en choisissant les appareils les plus économes. Mais au-delà de leur consommation énergétique, ces appareils à petit prix sont-ils fiables? À UFC Que Choisir, les réfrigérateurs sont régulièrement testés en laboratoire. Et sans surprise, dans le guide d'achat de l'association, en bas du classement, on retrouve surtout les appareils les moins chers du marché. Sauf exception, les appareils à moins de 300 € ont une qualité de réfrigération ou de congélation largement inférieure aux autres appareils. Ça tient à la qualité du moteur ou à la qualité des matériaux utilisés. Donc finalement, ce que l'on conseille, c'est d'éviter ces appareils à petit prix, à moins de 300 €. Mais rassurez-vous, il n'est pas non plus nécessaire de se ruiner pour acheter un réfrigérateur de qualité. Un tiers des appareils recommandés par l'association coûtent entre 300 et 489 €. Alors c'est une bonne nouvelle, nos tests au laboratoire montrent que des appareils à 400-500 € ont des performances de réfrigération ou de congélation aussi bonnes que des appareils haut de gamme, c'est-à-dire que le moteur finalement est d'aussi bonne qualité que sur des appareils plus chers. Ça se voit au niveau de la stabilité de la température interne, de la consommation électrique, de l'autonomie en cas de panne de courant. L'appareil reste froid assez longtemps pour conserver les aliments. Sachez que tout appareil est garanti au minimum 2 ans. Au-delà, en cas de problème, il n'est pas certain que vous puissiez lui redonner une seconde vie.
Le prix de la réparation pourrait en effet être bien plus important que le prix d'achat de votre réfrigérateur.